Diolch yn ei fyddio. Diolch yn ei Dduw am gyfle arall, am sil arall i ddod yma i dy geisio di ac yn gofyn am nerth i ti fod yn bresennol yma i'n helpu ni daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Trigger hafell i wrthym a bendithion hamser ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein hargwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn gyntaf, rhif 156. 156, ni chollwyd gwaed y groes erioed am ddim i'r llawr, na dioddef angau loes heb ryw ddibenion mawr, a dyma oedd ei amca nef, fy nwyn o'r byd i deyrnas nef. 156, gawn ni sefyll i'w chanu. Croeso yn gwasanaeth, fe fydd na luniau ysgafn yn y neuadd drws nesaf ar ôl yr oedfa. Fydd yn cwrgweddi nesaf, yr un sy'n cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis, sy'n cael ei chynnal Ebrill yr 15, Ebrill 16. Yna ddigon o gerdiau i'w gael yn sôn am y cyfarfodydd sydd yn cael ei chynnal yma. Y rai arbennig nesaf fydd yn ystod y gynhadledd yr haf, gorffennaf 30 a 31, prynhawn dydd Iau a prynhawn dydd Gwener am hanner awr wedi 4. Felly reina fydd yr oedfa'n arbennig nesaf, ond wrth gwrs fe fydd oedfa'n bob sil a phob trydydd nos Iau o'r mis drws nesaf yn y neuadd. Sil nesaf fydd yn oedfa hanner awr dydd 3 ac fe fydd y parchedig Fernan Hayem yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 366, 366, wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dymder dangau loes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. 366, gewn ni eistedd i ganu hon.
Bydda wy'n darlleniad o'r Hen Testament, ail Brenhinoedd, ail llyfr y Brenhinoedd, felly tua 6 llyfr yn ôl o'r Salmau. Byddwch chi hyd i Brenhinoedd. 2 Brenhinoedd pennod 18 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac yn y drydedd flwyddyn i Hosea mab Ela brenin Israel, y tenasodd Hesecia mab Ahaz brenin Juda, mab 5 mlwydd ar 20 oedd e fe pan aeth yn frenin, a 9 mlynedd ar 20 y teyrnasodd e fe yn Jerusalem, ac enw ei fam ef oedd Abi merch Zechariah. Ac e fe wnaeth yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd yn ôl yr hyn o llawnaethau Dafydd ei dad ef. E fe adynodd ymaith yr uchelfeidd ac y drylliodd y delwau ac y dorodd y llwyni ac a fyliriodd y sarf bres a wnaethau Moses, gan y syd y dyddiau hynny yr oedd meibion Israel yn arogl darthu iddi hi ac e fe a'i galwodd hi Nehistan. Yr arglwydd dduw Israel yr ymddiriedodd e fe ac ar ei ôl ef ni bu ei fath ef ymhlith holl frenhinoedd Juda nac ymysg yr rhai afiasau o'i flaen ef. Canis e fe alynodd wrth yr arglwydd, ni throdd e fe oddi ar ei ôl ef, eithyr e fe a gadwodd ei archmynion ef, yr rhai archmynasau'r arglwydd wrth Moses. Yr arglwydd fi gydag ef, i ba le bynnag yr aeth, e fe alwyddodd ac e fe wrthryfelodd yn erbyn brenin Assyria ac nis gwasanaethodd ef. E fe adrawodd y Philistiaid hyd Gasa a'i therfynau o dŵr y gwylwyr hyd y ddinas Geirog. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod i alw arno ti ac i ofyn am dy gymorth, am dy bresenoldeb. Ac ni'n diolch i'n bod yn gwybod dy fod yn ein croesawu gan ein bod yn dod trwy enw dy fab a thrwy ei rhinweddau, a thrwy ei fywyd, thrwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad ef i ni yn dod. Ac felly yn gwybod dy fod yn croesawu hyd yn oed rhai fel ni, hyd yn oed rhai sydd wedi dwrtho ti gymaint, hyd yn oed rhai a wrandawodd ar dy fengil di dror ôl tro ac a'i wrthododd dror ôl tro. Ond yna o Dduw i ti ddod a dangos dy ras i ni, dy fod yn hir ymaros â ni, ac o Dduw i ti rhoi dy rhodd o ffydd i ni ymddiried ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw yn dod ynddo fel dy blant, fel rhai sydd wedi ei golchi yn ei waed fel rhai sydd wedi derbyn maddeuant trwy'r arglwydd Iesu Grist. I ni yn dod ac yn galw arna ti unwaith eto ar sul arall, ond yn dod ar sul arbennig, sul y Pasg, yn cofio'r diwrnod yr atgyfododd yr arglwydd Iesu o'r beth. Iddo ddangos i'r byd mae y Duw ydoedd, iddo ddangos ei fod yn holl nerthol. O Dduw, iddo ddangos ei fod wedi concro'r bedd ar un drwg a phechod, a'i fod wedi gwneud hyn ein mwyn ni. Ac felly o Dduw, yn diolch am bob sul i ddod i'th di, ond yn arbennig ar y sul yma, i ni yn gweddio ar un i deimlod y bresenoldeb, yn gweddio Dduw ar y sul lle mae yna gymaint o bobl bydd ym mynychu capel lle nad ydynt wedi gwneud ar unrhyw sul arall o'r flwyddyn, lle mae pobl efallai yn ystyried pethau yn ymwneud â'r berson di, ac eto yn ystyried yn ei dallineb ac yn ei hanwybodaeth. Ond eto Dduw, efallai bod ei meddyliau yn troi tuag at y ti. I ni yn gwybod fod y mwyafrif o'r wlad yn gwbl yn y tywyllwch ynglyn ag ystyr y Pasg. Dydyn nhw ddim yn ymwybodol fod yna unrhyw beth crefyddol, ond yma yna rai sydd yn ystyried hyn, ac eu tywyllwch yn gweddio Dduw ar ei ddras fod ar waith, yn agor i llygaid i heneidiau iddynt weld ei hangen, y byddant lle bynnag yma nhw, lle bynnag y byddan nhw'n clywed rhyw eiriau am dy berson di, y byddant yn gweld mae pwysigrwydd a holl bwrpas bywyd i'w troi at ti. Ac o Dduw, y bydde ti'n rhoi yr awydd iddynt i ddod i geisio man lle bydd dy air yn cael ei ffregethu yn ffyddlon. O Dduw, y byddant yn dod ac yn chwilio trwy'r papurau newydd am gapeli sydd yn ffyddlon. Y byddant yn mynd hyd yn oed ar y we ac yn chwilio a oes na rywle ar ôl yn ein gwlad ni sydd yn pregethu gwir ystyr y Pasg, sydd yn cyhoeddi ac yn pregethu am yr arglwydd Iesu Grist,
ac am ei fywyd ac am ei farwolaeth. O Dduw, hyd yn oed heddi, i ni yn gweddio byddu di yn arwain pobl at mannau lle gellir clywed yr efengil, ac y bydd dy ysbryd di yn agor i llygaid ac yn rhoi rhodd o ffydd iddynt i ymddiried yn yr arglwydd Iesu. O Dduw, i ni yn cyflwyno'n glad felly i ti ac yn gofyn i ti faddau ni am troi cefn arna ti fel cenedl, ond yn gofyn i ti trigyrhau wrthym unwaith eto, ac yn diolch am y troion yr wyt ti wedi trigyrhau wrthyn gwlad ni, ond yn gofyn ar i ti trigyrhau unwaith eto, y bydd y wlad hon yn cael profi yn y ffordd a profwyd yn y blynyddoedd a fi, y byddant yn cael profi oedd ras, oedd faddeuant, oedd gariad, ac o dywalliad mawr yr ysbryd glân ar hyd a lled ein gwlad. Felly o Dduw tyrd bendithiau'n hamser yma, bendithiad y bobl, lle bynnag y maent yn cyfarfod, lle bynnag mae dy bobl ffyddlon, lle bynnag y mae dy weision ffyddlon yn cyhoeddi dy air. I ni yn gofyn ar i ti fod gyda bob yr un, ac y byddwn ni yn gwybod dy fod yma yn ein plydd. Felly bendithion ni nawr, diogelan hamser, ac yn gweddio bydd y cyfan y byddwn ni yn ei wneud yn dwy'n clod i'th enw di. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 298 ac hefyd 299. O'r nef mi glywais newydd fe'n cododd ar fy nhraed fod ffynon wedi hagor i'r cleifion gael iachad. 298 ac hefyd 299. Gewn ni sefyll i'w chanu.
Lawyn testyn o'r ail lyfr y Brenhinoedd, penod 18, adnod 4. Fe a dynod ymaith yr uchelfeidd ac a ddrylliodd y delwau ac a dorodd y llwyni ac a faluriodd y sarf bres a wnaethai Moses, cynnes hyd y dyddiau hynny yr oedd meibion Israel yn arogl darthu iddi hi, ac fe a'i galwodd hi Nehistan. Wel, o'n i'n meddwl, chydig wythnosau nôl edrychon ni ar yr adnod oedd yn cyfeirio at y sarf o bres, ac yna fe nath Bob Dickey hefyd pregethu ar y sarf o bres, ac yna des i ar draws yr adnod yma yn darllen rhyw ddwrnod ac yn meddwl, wel, beth am pregethu ar hon ar Sul y Pasg, yn sôn am ddyrchafu Crist yn yr adnod hynny yn Ioan, ac eto yn cyfeirio at y digwyddiad gyda'r Iddewon, pan y brathwyd gan y serf, ac yna i Moses i ddyrchafu sarf o bres, ac o'n i'n meddwl edrych ar yr adnod hon heddi. Ond cyn edrych yn fanylach ar y testyn, dwi eisiau jyst yn sydyn sylwi ar y cylondyd sydd yma, wrth darllen y benod. I chi'n darllen am Hesecia yn teyrnasu ac yn dilyn ei dad Ahaz, brenin Jwda. Ac i ni'n darllen am gyfnod o ddirywiad, ac yn sicr yn ystod cyfnod Ahaz o dan i arweinyddiaeth un o frenhinoedd gweithaf a fiodd. Ac magwyd ac yna felly Hesecia ar aelwyd bechadurus, cyflwynwyd bob math o bechodau i'r teulu ac i'r genedl, ofergoeliaeth, eilyn addoliaeth yn rhemp. Ac felly dyna byddai Hesecia wedi weld wrth iddo cael ei fagu fel plentyn. Chi yma sydd wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, diolchwch. Pan ni'n ystyried yr hyn y mae'r mwyafrif yn cael ei magu, llawer iawn yn cael ei magu ar aelwydydd bellach o eilyn addoliaeth, ofergoeliaeth, anfoesoldeb, iaith anweddus. Dyna yw'r norm, dyna beth sydd yn gyffredin. Wrth gwrs, fe gewch chi mewn llawer i di tai o foesau hefyd, moesau da, ac eto yn ddi-grefydd ac yn gadael Duw allan. Ac mae hynny cyndrwg yn ei moesau, yn ei balchder o'i bywydau da nhw. Yma nhw yn dweud nad oes ganddynt le i Dduw, ac yna mae yna galedwch rhyfeddol. Ond yma i ni'n edrych ar lle roedd eilyn addoliaeth yn flaenllaw ac ofergoeliaeth. A gyda hynny, drwy'r amser y mae anfoesoldeb a thrais a chasineb. Wastad mae'r pethau yma'n mynd llaw yn llaw yn diw. Mae pechod yn arwain at bechodau eraill, ac fe fyddwch chi'n ffeindio mewn llawer i le lle mae yna eilyn addoliaeth. Mae'n arwain at bob math o bethau eraill hefyd. Ac wrth i ni ddarllen hanes y byd, dyna beth i ni yn darganfod yw i ni'n darllen am greulondeb ynghlwm a llawer i bethau fel hyn. A dyna beth gafodd Hesecia, a dyna'r fagwraeth a gafodd e. Ond beth i ni'n darllen yw, roedd yn dyheu am gyfle i ddiwygio'r wlad, i newid cyflwr y wlad. Fe ddilynodd lwybr Dafydd, roedd e'n caru gair Duw, ac hynny ar aelwyd fel yr oedd ganddo. Tad fel oedd ganddo fe. Tad oedd yn casau unrhyw beth i wneud â Duw ac yn addoli ac yn dilyn delwau a pob math o bethau. Ond yr oedd am bethau gwell. Yr oedd am cyflwyno gair Duw, yr oedd eisiau dychwelyd at y pethau cywir llwybrau Dafydd. Ac felly wrth i ni edrych ar gyflwr y wlad, ein gwlad ni heddi, ond nid yw ein tristau ni yn gweld y llywodraethau. Chi'n gwybod beth, i ni'n gallu sôn am y llywodraeth yma, ond petawn ni'n mynd nôl at y llywodraeth fi oedd cyn hon, a'r un cyn honno ac yr un cyn. Does dim gwahaniaeth. I chi'n clywed pobl yn beirniadu gwahanol wleidyddion ac yn iawn i wneud felly ac i feirniadu partion ac yn dweud, wel, mae'r parti yma'n ofnadw. Wel, dwi ddim yn gwell ag unrhyw parti arall. Beth chi'n edrych ar unrhyw parti bellach. Mae pob un ohonyn nhw yn hybu yr un math o bethau, yr un anifioldeb. Maen nhw'n gadael Duw allan o bob un. O'i rhestr o'i syniadau nhw am yr hyn y maen nhw eisiau i'r wlad i ddilyn ymhen rhai misoedd. Ond mi fyddwch chi'n edrych ar bob un llywodraeth sydd wedi bod yn ddiweddar yn sicr yn ystod fy mywyd i. Mae
maen nhw yn cyflwyno deddfau gwrthfeiblaidd. A mae hwn yn wir am bob yr un ohonyn nhw. Ac yn erbyn moesoldeb, gellir dweud, maen nhw'n dweud bod nhw o blaid moesoldeb, ac eto gyd maen nhw'n hybu pob math o anfoesoldeb. Ac yn neud yn rhwyddach ac yn rhwyddach i fod yn anfoesol. Ac maen nhw'n newid y diffiniad o beth mae'r gair yn ei olygu. Ac yn sicr i chi, mi fydd yr wlad yma yn erbyn dywioldeb. Ac ni'n edrych ar ein gwlad ni heddi. Maen nhw'n anwybyddu, mae yna ddifaterwch am bethau gwir ysbrydol. Mae yna rhyw fath o chwarae gwmpas gyda'r term ysbrydol, ond dydyn nhw ddim yn deall beth yw ystyr term ysbrydol. Rhyw deimladau maen nhw'n sôn amdani, ond i ni yn gweld fel gwlad bron iawn yn gyfan gwbl. Byddwch chi'n gallu dweud, petawn ni'n mynd i unrhyw dyn nawr, y tebygrwydd yw bod na anniwioldeb yna, bod nhw wedi troi ffwrdd yn llwyr o ddiw. Bron yn sicr, petawn ni'n mynd lawr unrhyw stryd fan hyn, petawn chi'n cnocio ar bob drws, petawn chi'n mynd i fewn, mi fyddwch chi yn ffeindio fe bron iawn yn amhosibl, ffeindio unrhyw un sydd wedi treulio rhan o'r sul yn ystyried pethau Duw. Yng Nghaerdydd heddi, byddwch chi bron iawn yn methu ffeindio unrhyw un fydde wedi rhoi amser tuag at bethau Duw. Ond o'r rhai sydd wedi, mi fydde'r mwyafrif o'r heini ddim wedi ystyried dim byd am y gwir efengyl. Ac mi fydde'r llawer, os nad bron y cyfan, ddim yn gwybod dim byd ynglyn â'r cyfnod yma i ni'n ei gofio heddi. Mae yna genedlaethau bellach wedi troi cefn ar Dduw ac ar ei air. Ac eto, mewn eiliad, fe all Duw drawsnewid cyflwr y wlad. I ni yn credu hynny yn hanes diwygiadau. Yn sicr, os na fedrwn ni credu hynny yma yng Nghymru, wel, dwi'n yn gwybod pwy fyddai'n gallu credu hynny. Fe all Duw trawsnewid mewn eiliad. Ond i ni'n darllen fan hyn, y cyfle cyntaf cafodd Hesekia. Y cyfle cyntaf. Pan oedd e wrth yr orsedd, fe gafodd e wared ar eilyn addoliaeth. Ac fe gafodd e wared ar bob peth, all fod yn demtasiwn iddynt ddychwelyd at eilyn addoliaeth. Fe ddinistiodd e'r cyfan. Ac felly, pan daeth e yn frenin, fe newidodd popeth o ran hynny. Nawr wrth gwrs, calon dyn yn fater gwahanol. Ond o ran y cyfle cyntaf gafodd e, dyna beth nath e. Ac felly, dyna'n gobeith ni. Ni'n gwybod, pryn yw'r cyfle hynny yn ddynol i feddwl am unrhyw lywodraeth yn ein gwlad ni yn troi nôl at Dduw. I ni mor bell o hynny ac unrhyw adeg yn hanes ein gwlad ni. Ond i ni yn credu y gall Duw ddod a thrawsnewid y wlad. I ni'n ddiolchgar am frenhinoedd fel Hesekia. Ond yn gwybod fod gennym ni frenin llawer cryfach yr holl alluog ac fe all e newid pethau mewn eiliad. Wel, ar Sul y Pasg fel hon heddi, pan mae pobl yn cofio rhai chydig iawn bellach, ond mae yna rai yn cofio am yr Iesu, yn cael ei ddyrchafu ar y pren ac yna heddi yn cofio i'r Iesu atgyfodi, sef ar y trydydd dydd. Ond nid oes yna lawer o ofergoliaeth yn mynd ymlaen heddi. Faint o ofergoliaeth sydd yn mynd ymlaen heddi? Faint o eilyn addoliaeth sydd yn mynd ymlaen heddi? Fel yn amser Hesekia. Yn enw Cristnogaeth, faint o bobl fydd yn addoli Duw, ond mewn ffordd ofergoelus. Ac bron iawn allwch chi ddweud, wel yn sicr bod yna eilyn addoliaeth wedi dod i fewn i'w haddoliad nhw. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y diwiau ffals yma, ac yna dinistrio'r delwau ac yn olaf y diwiol addoliad. Wel, y diwiau ffals yma. Yn gyntaf, ni'n edrych ar y drydedd adnod, ac ni'n cael disgrifiad hyfryd fan hyn o ddyn da, ac fe a wnaeth yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd, yn ôl yr hyn oll a wnaethai Dafydd ei dadef. Dyna chi ddisgrifiad o Hesekia. Fe wnaeth yr hyn oedd yn iawn yng ngolwg Duw, ac yr oedd yn dilyn llwybr Dafydd ei dadau. Ac yma'n mynd yn syth, fel dwedes i, yn barod i newid pethau. Adnod 4. Dyma beth nath Hesekia. Y cyfle cyntaf gafodd fe a dynodd ymaith yr uchelfeidd, ac a ddrylliodd y delwau, ac a dorodd y llwyni. A cofiwch nawr, chydig wythnosau nôl, roeddwn ni'n edrych ar y sarf o bres yn cael ei ddyrchafu, a dyna i chi brofiad oedd hynny. Pobl ar fin marw
Pobl oedd ar fin marw o'r brathiad y sarf, ond Moses yn cael gorchymyn gan Dduw I ddyrchafu sarf o bres, ac wrth edrych ar y sarf, byddai iachad yn cael ei rhoi. Ac yna I chi brofiad, dyna chi yr eiliad yn gweld y sarf o bres yma yn cael ei ddyrchafu lan i'r awyr, yn lle digon amlwg I bawb fod yn gallu gweld, ac wrth edrych fe gafon nhw iachad. A dyma be mae Hesekiah yn dweud. Ac afaluriodd y sarf o bres, a wneithai Moses, fe nath ei ddinistrio fe'n llwyr. Y dyn dam. Pam? Canes hyd y dyddiau hynny, yr oedd meibion Israel yn arogl darthu iddi hi. Ac efe ei galwodd hi Nehistan. Dyna pham. Fe ddywed y gorchymyn cyntaf, mae dim ond un Duw sydd, ac yn unig ddylsen ni addoli. Wel, mae'r gorchymyn yna wedi cael ei anwybyddu'n llwyr. Hyd yn oed gan Gristnogion. Pobl sydd yn honni fod yn Gristnogion yn dweud bod na le I ddilyn ac I ymuno â chrefyddau eraill. Ac felly yn euog o dorri'r gorchymyn yma. Mae dim ond un Duw sydd ac y dylsem ni ei haddoli, ond hefyd mae'r ail gorchymyn yn dweud na ddylid gwneud unrhyw beth I gynrychioli'r arglwydd. Does dim hawl gan ddyn I greu delw sydd yn cynrychioli yr arglwydd neu unrhyw dduw. Felly mae gair Duw yn dweud ac yn gwahardd unrhyw fath o eilyn addoliaeth. A mae hynny'n cynnwys hefyd addoliad o'r gwir dduw, lle defnyddio'r symbolau I gynrychioli'r gwir dduw. Does dim hawl ganddoch chi I greu symbol, I greu delw o'r Duw cywir, o Duw Israel, o creawdwr y byd, ac addoli'r ddelw honno. Does dim hawl da chi, achos mae Duw wedi rhoi yn ei orchymynau, nad oes hawl creu delwau, unrhyw symbol I gynrychioli Duw. I ni'n gwybod creuwyd pob un ohono, mae'r lun a delw Duw. Felly mae'r ymwybyddiad yma yn bod ynom ni, bod yna Dduw, ac bod na un sydd rhaid ei addoli. Ond fel I ni wedi dweud sawl gwaith, oherwydd y cwymp, oherwydd pechod, mae dyn yn ei ddallineb, dyw e ddim yn gwybod pwy na beth yw Duw, ond mae e'n gwybod bod na Dduw. Dyna'r broblem. Dyna'r broblem. Mae dyn yn gwybod bod na Dduw. Mae'r holl fyd, ewch chi unrhyw ran o'r byd, ac fe ffeindiwch chi bobl sydd yn credu mewn bydolaeth o Dduw. Yn ein gwlad ni, efallai bod hwnna wedi newid rhywfaint, yn ein gwlad ni, Duw yw fi fy hun. Pleser, anfoesoldeb, meddwdod, chwant, balchder, mwy o arian, pethau materol. Dyna yw Duw yn ein gwlad ni. Ond mae'n gwlad ni efallai, allech chi ddweud, yn wahanol I lawer i'r mwyafrif o wledydd y byd. Mae mwyafrif o wledydd y byd yn credu mewn Duw. Duw ni, ein gwlad ni, yw fi fy hunan a phleser. Felly mae'r wlad yma'n credu mewn Duw, ond mewn ffordd wahanol. Ond mae'r gwledydd mwyafrif o wledydd y byd yn credu mewn Duw, achos maen nhw wedi cael eu creu yn gwybod bod na Dduw. Felly, y broblem sydd gyda ni yw yn eu tywyllwch nhw, maen nhw'n mynd allan ac yn chwilio am y Duw yma, ac yn ei dallineb oherwydd y cwymp, mae'r berthynos yng Nghymru a Duw wedi ei thorri, ac felly mae dyn yn chwilio. Sut fedrai credu yn yw? Ac ni wedi dweud sawl gwaith, maen nhw'n edrych ar yr haul, maen nhw'n edrych ar y ser, edrych ar y lleiad, edrych ar y coed, maen nhw'n troi unrhyw beth mewn I Dduw. Ac wedyn maen nhw'n creu nhw mewn siap rhyw Dduw. Ac maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli'r Duw yma. Achos maen nhw'n gwybod bod rhaid I ni addoli rhyw Dduw, achos maen nhw'n gwybod bod na un. Ac oherwydd natur dyn, a'i ddallineb, mae'n rhywbeth mae eisiau weld. Mae'n rhaid I fi weld y Duw dwi'n ei greu. Mae'n rhaid bod yn rhywbeth dwi'n gallu cyffwrdd. Felly yn gyntaf o ran yr haul, maen nhw'n gallu weld ond dwi'n gallu cyffwrdd ac wedyn gyda'r amser maen nhw'n dod a cael pren ac copor neu aer neu beth bynnag ac maen nhw'n creu, maen nhw'n ei droi mewn I rhyw siap, rhyw greadur ac maen nhw'n plygu lawr ac yn addoli'r Duw. Mae'n naturiol, mae'n rhywbeth greddfol o fewn di, mae'n rhaid I fi addoli Duw. Felly na I greu un fy hunan. Felly bron iawn,
Mae y braidd yn anheg pan ni'n dweud, ni'n gwybod pa mor ofnadwy yw i ni'n gallu deall o ble mae hwn yn dod. Ond mae'n anghywir, mae'n bechadurus, mae'n torri gorchmynion Duw, ac mae'r un drwg yn ymfalchio'n hyn, mae'n creu, mae'n hybu'r peth, mae amu'r gwledydd, mae parhau yn eu tywyllwch nhw. Ac felly yn eu tywyllwch nhw, maen nhw'n creu y diwyau, maen nhw'n addoli, maen nhw'n creu crefyddau. Allan o garreg, pren, beth bynnag, mwyn helpu eu haddoliad. Ond gydag amser, pan ni'n meddwl am y ffydd Gristnogol, neu yn yr Hen Testament, ni'n edrych ar yr Iddewon, o tro ar ôl tro, fe wnaethon nhw troi oddi wrth addoli'r Duw, addoli'r Duw yn y ffordd cywir, ond beth o'n nhw'n wneud? O'n nhw'n addoli Duw, ond yn defnyddio ffordd crefyddau'r byd, ac yn creu delwau i helpu nhw addoli Duw. Ond o'n nhw'n torri'r gorchmynion. A dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Gydag amser fe ddaeth pobl Dduw i addoli'r ddelw ei hun ac yn arogl darthu. Ni'n sôn am y sarf bres. Fe ddechreuon nhw'r llosgi arogl darth i'r sarf o bres. Nhw'n addoli Duw, ond trwy'r sarf o bres. Be mae Hesekia ni'n wneud? Adnod 4, fe a dynodd ymaith yr uchelfeidd ac a ddrylliodd y delwau ac a dorodd y llwyni. Wel, beth yw hynny? Wel, gwaharddwyd yr uchelfannau gan y gyfraith. Na i ddarllen 2 adnod i chi o Deuteronomium 12 adnod 2-4. Gan dinistriwch, dyma'r gorchymyn, gan dinistriwch yr holl fannau, yr rhai y gwasanaethodd y cenhedloedd yr ydych chwi yn ei meddiannu ei diwiau ynddynt, ar y mynyddoedd uchel, ac ar y bryniau, a than pob pren gwyrddlas, drylliwch hefyd eu hallorau hwynt, a thorwch eu colofnau hwynt, a llosgwch eu llwynau hwynt a than, a thorwch gerfiedig ddelwau eu diwiau hwynt, a dinistriwch eu henwau hwynt o'r lle hwnnw. Newch felly yr arglwydd eich Duw. Yr oedd yr pobl yma'n addoli Duw ar y mynyddoedd, ar y bryniau, yn y llwyni, ac yn aberthu i'w diwiau nhw. Ond beth sydd wedi digwydd yw, mae'r pobl Dduw wedi defnyddio'r mannau hynny i'w haddoliad nhw. Ac o'r gorchymyn oedd peidiwch a gwneud hynny. Ond i ni'n darllen am Samuel, am Dafydd, am Solomon, am lyd eraill yn anwybyddu hyn, ac hyd yn oed yn rhoi sêl bendith ar ddefnyddio'r mannau yma. Mannau yma oedd yn ganol fannau, gwledig bellach a ddefnyddir i addoli Yahweh, yr arglwydd. O lle roedd yn cymryd lle y synagog. Felly allwch chi, maen nhw'n neud rhywbeth da. Maen nhw'n neud rhywbeth cywir. Maen nhw'n addoli Duw. Cyfrifant y mannau yma yn dderbyniol. Troed cefn ar y gwaharddiad. Gydag amser, gallwch chi ddweud, troi cefn, mae'n beth da ni'n ei wneud. Mae popeth yn iawn am y peth. Ac felly anwybyddu'r peth, ond fe ddinistriodd Hesekia y mannau yma. Lle chi ddychmygu'r sioc i'r bobl. Mae hwn braidd yn eithafol yn diwedd. Dros ben llestri. I ni'n addoli Duw. Be sy'n bod ar hyn? Ac a faluriodd fe'n mynd ymlaen. Nid dim ond cuddio fe. Mae yn malurio y sarf bres a wnaethai Moses. Fyddech chi wedi wneud na? A fyddech chi wedi malurio'r sarf o bres a wnaethai Moses. Dyna i chi wrthrych hanesyddol. Bydde fe yn ein hamgueddfeidd ni nawr, bydde, lle ddychmygu fe. Falle bydden nhw'n gadael i ni gael yng Nghaerdydd, ond siwr fod lawr yn Llundain rhywle un o'i amgueddfeidd mawr. Mi fydde yna focs mawr, a bydde'r sarf o bres fan hyn yn disgleirio, bydde yna larwm rhwng fe, a mi fydde pob un crefyddol yn dod ac yn plygu lawr i'r sarf o bres. Edrychwch, bydde'n tynnu lluniau yna fe, bydde nhw'n plant yn dod i edrych i'r sarf o bres. Beth nath Hesekia, fe faluriodd fe. Canis hyd y dyddiau hynny, yr oedd meibion Israel yn arogl darthu iddi hi, ac efe ei galwodd hi yn Nehistan. Nawr, chydig wythnosau nôl ni'n edrych ar yr adnod yma, Ioan 3:14, ac megis y darchafodd Moses y sarf yn y diffeithwch, felly mae'n rhaid yr chafu mab y dyn.
Felly mae'n bwysig. Yr oedd yr Iesu'n sôn am y peth, mae'r Testament Newydd yn sôn am y peth, Ioan yn sôn am y peth, dyma ni fan hyn, oedd yn cyfeirio at Moses yn dyrchafu sarfod bres, ac yn dweud, dyma chi wers. Mae hwn yn wers bwysig. Felly byddwch chi wedi meddwl, Hesekia, pa i fod mor ffôl a malirio y sarf o bres? Mae hwn yn mynd i fod yn werthfawr, fydd yn werth miliynau. A mae'n mynd i fod yn helpu bobl. Mae'n mynd i fod yn helpu nhw gredu mewn Duw. Os allwn ni ffeindio hwn, os allwn ni ffeindio'r sarf o bres a profi bobl, yr archeolegwyr yma'n ffeindio nhw, ac yn profi bobl, drwch, dyma fe, nag yw hwnna'n profi chi bod y Beibl yn wir. Faint o bobl sydd yn dyheu i archeolegwyr ffeindio ffeithiau i brofi bod y Beibl yn wir? Pam bod nhw eisiau yna? Dwi'n yn gwybod. Wel, mae'n neis clywed, ond dwi'n bwysig. Sa ni eisiau gwybod bod nhw wedi ffeindio arch Noa? Dydy ni'n eisiau gwybod, ni'n gwybod bod arch Noa wedi bod yma. Mae Duw yn dweud yn iair bod arch Noa wedi bod yma. Pam bod gymaint o ffys eisiau ni brofi i'r byd? Edrychwch, i ni ddim yn ffôl, i ni'n credu bod na Dduw, i ni'n credu'r Beibl. Edrychwch, ni wedi ffeindio fe yn y pridd. Ond beth petaw ni ddim wedi ffeindio fe yn y pridd? A fydda problem dych chi credu yn y Beibl? Hesekia, neu beth help mawr i ni. Oedd rhywbeth gwahanol o dde'n meddwl amdano, ond dwi'n meddwl am yr oes heddi i ni wedi cael ein cymryd drosodd gyda'r syniadau mae archeolegwyr yn gorfod ffeindio pob math o bethau. Na ni'n gwybod mae archeolegwyr yn mynd i ffeindio pethau sydd yn profi gair Duw. Does dim cwestiwn am hynny. Ryw bryd neu gilydd fe fyddwn ni'n ffeindio mwy o bethau. Fe fydd na ffeithiau'n cael ei darganfod sydd yn profi bod y ffordd yma dyn yn honni bod y byd yma wedi cael ei ffrwydro, bod mwyncio dros y lle i gyd. Ni'n gwybod, mae'r ffeithiau yna i'w profi nhw'n anghywir. Ond does dim angen hynny arno ni. Mae gair Duw yn dweud wrtho ni. Sut creuwyd y byd? Does dim eisiau i ni cael gwyddonwyr i ffeindio ffeithiau, ond yma nhw. Ac bron iawn, allech chi ddweud, yn anffodus i bod nhw. Mae yna lot o wyddonwyr yn profi bod esblygiad yn ffôl. Mae digonedd ohonyn nhw'n dyn ni wedi clywed nhw'n ddiweddar, ac mae yn help, mae yn neis i glywed, ond bron iawn i chi'n dweud, pam bod eisiau fe? Mae gair Duw yn dweud wrthon ni sut y creuwyd y byd. Mae gair Duw yn dweud wrthon ni sut y mae byd mor bechadurus, llawn o gysineb, llawn o drais. Ac mae gair Duw yn dweud wrthon ni pam fod dyn yn addoli delwau. A beth sy'n drist, fod hyd yn oed pobl Dduw yn gorfod cael help i addoli Duw. Ac yma nhw'n torri'r gorchmynion yn y broses. Wrth archafu'r sarf o'r bres, dyma i chi gyfeiriad at gosb anfono Duw pan brathwyd y bobl gan y seirff. A'r modd o iachad oedd trwy edrych ar y sarf o'r bres. Ydych chi'n credu mae'r sarf o'r bres oedd wedi iachau yr Iddewon? Lwmpyn o bres? Achubiaeth wyrthiol? Ond hefyd, chi'n gallu dweud yr oedd yn achubiaeth, a oedd i'w ddefnyddio fel disgrifiad o'r hyn fyddai'n digwydd i Iesu Grist ar y groes. Felly mae yna fwy o arwyddocad iddo fe. Nid yn unig bod y sarf o bres yma yn ffordd yr oedd Duw wedi dweud, fe wna i eich iachau chi os edrychwch chi ar y sarf o bres. Felly roedd yn sarf o bres o ran hynny, o ran pwysigrwydd, fi iachawyd llawer iawn o bobl trwy edrych arni. Ond hefyd y mae'n ddarlun o Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu ar y groes. Felly mae'n fwy bwysig. Dyna chi arwyddocad, os ych chi eisiau cadw rhywbeth, cadwch y sarf o bres, chos mae mor bwysig yn ôl pob sôn. Oedd yna rhywbeth rhyfeddol, rhywbeth a ddefnyddir i fendithio'r bobl y sarf o bres yma. Ond chwa beth, fe trodd y bobl hyn yn rhywbeth pechadurus, fel byddwch chi'n disgwyl. Fe gadwa nhw'r sarf o bres. Fe edrychon nhw ar ei ôl. Dwi ddim yn gwybod sut wnaethon nhw fe siwr o fod. Fe gafon nhw fe lawr o'r polyn. Byddai'r polyn gyda'r amser wedi pydru. Siwr o fod, neu beth bynnag, ac mi fydden nhw wedi cadw e mewn bocs. Ac wedi rhoi rhyw lien drosto fe, ac yn ei sychu fe, ac yn iolchi fe, yn ei gadw yn saff. Falle'n dod fe mas i ddangos i bobl. O dro i dro. Ond o'n nhw wedi dyrchafu'r sarf o'r bres uwch yr hyn ydoedd e. Y mae Hesekia yn ei alwen Nehistan, sef peth o bres.
So chi eisiau defnyddio rhyw air o fwy cyfarwydd, lwmpyn o bres, allech chi ddweud. Darn o bres. Peth o bres. Dyna gyd yw e. Dyna gyd yw e. Peth o bres. Dwi ddim byd arall. Dwi ddim yn ddiw. Chi ddim yn gallu siarad gyda'r lwmpyn o bres yma yn dweud, dwi mewn trwbl a wneud i fe helpu fi. Dwi'n dioddef, dwi'n ddigalon a wneud i fe helpu fi. Mae rhywun yn sal a wneud i achau, a falle mewn blynyddoedd, byddwch chi'n mynd at y sarf o bres yn dweud, mae rhywun yn sal yn fy nheulu fi ac yn gweddio i'r sarf o bres, a wneud i achau fy pwy bynnag yw e. Nestan, darn o bres yw e. Ond edrychon nhw arno fe fel rhywbeth mwy. Fel petai na rhyw rinwedd yn y peth o bres. Chwa beth, llai ddim dychmygu'r peth, ond fe dechreuon nhw losgi arogl darth i'r sarf o bres. Ar ôl hanes yr Iddewan, ar ôl hanes pobl Dduw, ar ôl hanes y bobl yma, yn gweld Duw yn ei hachub nhw ac yn ei bendithio nhw ac yn pentyrru grasysau ar eu pennau nhw, ac yna be maen nhw'n wneud, llosgi arogl darth i'r sarf o bres. Yr hyn oedd yn wreiddiol o Dduw wedi gamdrin a'i ddefnyddio fel gwrthrych i bechu ac yr oedd yn eilyn addoliaeth. Ond yn enw Duw Israel, Duw yr Hen Testament, Duw y Creawdwr, yn yr enw y Duw na, felly fel hwnna mae'n iawn. Mae popeth yn iawn. Mae fel heddi, pobl yn dweud y canu modern yma gyda'r dawnsio anfoesol a'r rhythm dieflig ac yn o pob math o bethau. Ond mae'n iawn, mae'n eiriau Cristnogol. Popeth yn iawn, i ni'n neud yn enw Crist. Popeth yn iawn, gewn ni'n neud gewn ni ddynwared y byd. Sdim ot, mae e fel yna, i ni'n reinio'n i fath heddi. I ni'n gwneud pethau yn union fel yr oedd pobl yn yr Hen Testament yn ei wneud ac yn y Testament Newydd ac yn yr Eglwys Fore. Mae pechod yw pechod, a'r un yw'r pechodau, ac i ni'n dal i weld e heddi. Ewch i unrhyw le ar hyd strydoedd Caerdydd, ffeindiwch chi ryw gapel, ac os oes na lot o bobl, na llai fentro un peth ydych chi, maen nhw'n mynd i fod yn addoli Duw yn y ffordd mae'r byd yn addoli. Gan amla. Dyna cyflwr i'n glad ni. Mae eisiau Hesekia bach i tynnu'r holl beth lawr does. Mae eisiau nerth Duw i dynnu'r llefydd yma lawr sydd yn pregethu rhywbeth sydd yn ffals. Os oes na addoliad sydd yn ffals, oes na bregethu sydd yn ffals, yna gwaen nhw, fe fyddan nhw'n atebol ger bron Duw rhyw ddydd. Wel, symud ni mlaen, dynistrio'r delwau yma. Fe faluriodd y sarf yn ôl rhai i bowdwr. Wel, oedd e'n crac gyda'r sarf o bres yma. Oedd e'n edrych ar hwn am beth oedd e. Dyw hwn ddim byd y gwrthrych hanesyddol yma. Fe faluriodd e nes bod e'n bowdwr. Fe dynodd y mannau addoli i lawr y delwau pob pum. Unrhyw beth oedd yn rwystyr i gwir addoliad. Chi'n beth, mae neges yma'n bwysig drwy gydol yr amser, ond ar y degau, yn hanes y byd, y mae neges fel hon yn dod yn hanfodol. Pan mae pethau wedi mynd mor bell, pan mae dyn yn ei bechod, yn ei ddallineb, methu dirnad Duw, ac felly yn gorfod troi at y gweledol. Dyna beth sydd wedi digwydd. Allwn ni dorri hwn lawr i fannau, haws i ni ddeall. Mae dyn wedi troi crefydd yn rhywbeth gweledol. Crefydd cnawdol. Roedd Hesekia wedi gweld bod yn hanfodol tynnu'r pethau yma i lawr, ei chwalu, ei dinistrio, tynnu yma i pob temtasiwn. Dyna beth welodd e. Mae'n rhaid i fi wneud hyn. Mae hwn yn bechod. Maen nhw'n torri cyfreithiau Duw. Ac mwyn dychwelyd at gwir addoliad ac at lendyd ac at sancteiddrwydd ac at ffyrdd y brenin Dafydd. Na fyddwn ni'n ôl i'r dyddiau hynny. Felly be nath e? Dwi'n mynd i tynnu pob temtasiwn i ffwrdd. Fe dyna i'r holl bethau yma lawr. Ond nid yna nath y diwygwyr Protestanaidd. Tybed sut bydden nhw heddi? Bydden nhw methu credu bod ni wedi caniatáu ni'n mynd nôl yn waith na beth oedd y pryd ni falle. Y diwygwyr Protestanaidd, Luther a Calvin yn rhain, pan droant oedd i wrth ei lunod Rhufain, yr Eglwys Rufeinig, a ddefnyddiant gwrthrychau, ac am ddefnyddio ar gyfer pwrpasau isel, chi'n meddwl byddwn nhw wedi wneud, o'n nhw'n defnyddio pethau i helpu nhw yn eu addoliad nhw. Ond be wnaethon nhw? Fe tynno nhw rein lawr. Dyna be nath Luther a Calvin a'r diwygwyr yna. Fe dynno nhw'r pethau yma lawr,
Y pethau hyn oedd yn rwystyr I gwir addoliad, pethau gweledol, ac fe ddefnyddio nhw ar gyfer pethau eraill. Dyma enghraifft I chi o bethau nhw'n wneud. Rhoddant y gwrthrych a ddefnyddir I ddal y dŵr sanctaidd. Dyma'r diwygwyr Protestanaidd. Yn neud rhywbeth tebyg I Hesekia. Y gwrthrych a ddefnyddir I ddal y dŵr sanctaidd. Dyna beth o'n nhw'n dweud, y dŵr, chi'n gallu gael y dŵr yn sanctaidd. Be nath nhw'n wneud? Defnyddio nhw'r teclyn hynny I ddyfrio'r moch. Dyna pa mor gryf oedd y diwygwyr Protestanaidd yn teimlo. Does dim lle I eilyn addoliaeth. Felly fe wnaethon nhw I dymchwel nhw a'i rhoi e'r moch. Wel, allech chi ddychmygu yr eglwys Rufeinig yn ffyrnu gyda'r fath beth. Gosododd yr diwygwyr Protestanaidd y clychau aberth o amgylch gyddfair ceffylau. Ond dweud, dydyn ni ddim yn mynd I ddefnyddio clychau aber, felly be ni'n mynd I wneud? Roed nhw ar yr anifeiliaid allan yn y ceiau. Does dim lle I pethau felly mewn gwir addoliad. Beth ni'n gweld heddi? Faint o bobl sy'n gwisgo croes? Ac maen nhw'n defnyddio'r groes yna fel rhyw fath o ofergoeliaeth. Maen nhw'n credu mae'r groes, maen nhw'n dal y groes. Os yna rhywbeth yn bod, maen nhw'n dal y groes. Mae rhaid fi cael y groes yn fy llaw, a croesi bysedd, a gobeithio fydd popeth yn iawn. Fel petai'r darn o brennu'r metal yna'r croes yna. Maen nhw'n gwisgo yn eu cluslysau, yn eu mwclus, yn eu garddyrnau, lle bynnag, ar eu wal, yn eu tŷ. Mae yna groes yna ar y wal, ac maen nhw'n meddwl, os edrychau ar y groes yna, fel edrych ar y sarf o bres, dwi ddim gwahanol nag yw e. Dwi ddim gwahanol, beth yw e? Croesi bysedd gobeithio fod y pren yna mynd I ddod ar ryw lwc I fi. Bod yna ryw help yn mynd I ddod I fi. Rhaid oedd delio'n llym a phethau a ddefnyddir fel arwyddion o ofergoeliaeth ac eilyn addoliaeth. Rhaid tynnu lawr unrhyw beth sydd yn tanseilio gwir addoliad, y gwir efengil. Dyna beth oedd Hesekia ni'n wneud. Allai ddychmygu oedd e ddim yn boblogaidd. Bydde pobl di beirniadu fy'n dweud, na chi ddyn creulon, dinistio'n hanes ni. Ac I ni'n neud rhywbeth yn dda, I ni'n mynd I gapel. Mae'n iawn mynd I gapel. Os ych chi'n mynd I gapel, mae'n iawn, diwes, dim os be maen nhw'n pregethu yna. Os na groes yna. Ac erbyn hyn, sy'n rhaid fod croes, allai fod unrhyw grefydd, achos mae'n ôl crefyddau Cymru heddi, hyn o Cresnogol, maen nhw'n dweud, mae pob crefydd yn anfon yn arwain i'r nefoedd. Dyna chi eilyn addoliaeth ac ofergoeliaeth, a thorri gorchmynion Duw. Dyna chi syndod gafodd y bobl wrth weld yr hyn am wnaeth Hesekia. Fydda'n aferniadu. Beth am y diwygwyr Protestanaidd wrth ddefnyddio y teclynau yma ar gyfer y moch a'r ceffylau? Allai ddychmygu byddai holl bwerau tanllid yr un drwg wedi corddi yn ei herbyn, ac dyna beth ddigwyddodd lladdwyd llawer ohonyn nhw. Oherwydd bod nhw wedi sefyll I fyny yn erbyn y gyfundrefn, yn erbyn yr eglwys swyddogol, yn erbyn eilyn addoliaeth. Beth am heddi? Beth dylsyn ni'n wneud? Wrth fel ein gwlad wedi troi at addoliad yr hunan a phleser a mwynhad, dyna chi eilyn addoliaeth. Pan ych chi'n gweld nhw'n gyrru lawr y strydoedd yn eu ceir mawr crand, ac yn cael eu tai a phopeth yn ysblenydd yn eu tai a'i gwyliau, moethus, a'r holl bethau maen nhw'n ei gael. Ac yna'n gweld y difaterwch am bethau tragwyddol ac ysbrydol, rhai pobl erioed wedi troedio mewn capel yn ystod eu bywyd nhw. Erioed. Ac yn cyrraedd I 60, 70, 80 erioed wedi mynychu cwrdd. Heblaw falle am angladd, ac efallai fyna'n broblem iddyn nhw ddod mewn I gapel, erbyn hyn mae'r mwyafrif yn gwrthod cael mewn capel. Rhaid cael yn y fynwent. Dyna I chi fath atgasedd tuag at air Duw. Dyna chi'r eilyn addoliaeth o'r hunan sydd yn digwydd yng Nghymru heddi. Maen nhw'n dyrchafu dyn a phleser ac anfoesoldeb cyn belled fy mod i'n gallu addoli fi fy hunan a'r cnawd a phleser yna mae popeth yn iawn. Beth ddylsyn ni'n wneud? Wrth wynebu hynny. I fe mae popeth yn iawn. Pawb at y pethau bo. Gewch chi neu be chi moyn. Neu a ddylsyn ni godi llais a dweud, y mae hyn yn bechod, y mae hyn yn torri cyfreithiau Duw. Beth am wrth edrych ar Capeli Cymru?
wedi troi ers dechrau'r ganrif yn bennaf at athrawiaeth rydfrydol. Mae problemau wedi bod dros blynyddoedd, ond ar ddechrau'r ganrif diwetha, pan dechreuodd athrawiaeth rydfrydol, beth oedd hwnna? Athrawiaeth sydd yn gwadu'r goruwch naturiol a'r ysbrydol. Dyna beth ddath mewn i Capeli Cymru. Gafoch chi yng Capeli Cymru tua 100 mlynedd yn ôl ac yna ymlaen 80, 70, 60 mlynedd yn ôl. Beth o'n nhw'n gwneud? Dod i'r pulpit ac o'n nhw'n trio bod yn glyfar. Ac yn dweud wrthych chi, wel, dydyn ni ddim yn credu bod Iesu Grist wedi cerdded ar y dŵr, achos dyw e ddim yn bosib. Felly dyma'r neges. Ac o'n nhw'n swndio'n posh. Ac o'n nhw'n swndio'n dda yn eu Cymraeg gorau. Ac yn dweud wrth y bobl celwydd. Ac yna pan o'n dweud, mwyn cael sicrwydd o fywyd tragwyddo, beth sy'n rhaid chi wneud? Peidiwch â gwrando ar heini draw fyna, yr ychydig sydd ar ôl, yr efengylwyr. Ond y ffordd o fynd i'r nefod yw, byddwch yn dda. Byddwch yn neis i'ch gilydd. Dewch i'r capel pan i chi'n gallu. A byddwch yn neis i'ch cymydog. Ac fe fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd. Dyna beth ddigwyddodd yr athrawiaeth rydfrydol. Dyma beth gafodd ei gyflwyno mewn i Capeli Cymru, sydd dal yn cael ei ffrigethu mewn Capeli yng Nghymru. Ond beth maen nhw wedi llwyddo wneud yw gwacau'r Capeli yng Nghymru. Dros y ganrif, mae'r bobl yma wedi llwyddo ar eu pennau eu hunain i wacau Capeli Cymru. Pam fydde pobl eisiau dod i gapel i wrando ar hynny? Fydde ni ddim yn boddran. Os fyddwn ni yn y sefyllfa yna, byddwn ni'n meddwl, pam ydw i eisiau dod i gapel i glywed rhywun yn dweud wrtha i fod yn neis ac i fod yn dda. Fedra i glywed na yn yr ysgol. Fysa ni ddim yn boddran mynd i'r capel chwaith. Mi fysa ni'n aros gatre ac trad i fyny a gwylio teledu a mynd mas i'r parc yn wac. Dyna beth mae mwyafrif yn ei wneud, a dydw i ddim yn ei beio nhw os mae dyna beth maen nhw'n clywed yn ei capeli. Ac mae'n warth ar capeli heddi sydd dal i bregethu'r fath beth. Cyfres o reolau ac o foesau, dyna yw eu crefydd nhw. Maen nhw'n honni mai dim ond cadw reolau sy'n rhaid i ni wneud, rai reolau, dim pob un. A mynd i'r cwrdd o dro i dro, ac erbyn hyn maen nhw wedi dweud sim os ewch chi o gwbl. Be mae llawer yn wneud heddi ar Sul y Pasg, maen nhw'n dod i'r capel fel rhyw fath o ofergoeliaeth, croesi bysedd, os oes na dduw, fe ai i'r capel ar y Pasg, rhag ofn pan bydd dydd y farn yn dod, bydd Duw yn dweud, est i'r capel? Do ar Sul y Pasg, gyd i ddod mewn i'r nefoedd. Maen nhw wedi dod â Duw lawr i ryw lefel fyna. Dim syndod bod y math yma bobl yn addoli lwmpyn o bres. Dyna chi dwptra. Duw sydd wedi creu y byd yn mynd i adael rhywun mewn i'r nefoedd sydd yn berffaith ar sail bod chi wedi mynd i gapel ar Sul y Pasg. Lle ddim credu'r fath beth. Maen nhw'n pobl yma yn ein capeli ni yn honni, os newch chi ganu ymynau ac y fwyaf aml canwch chi'n ei gorau gyd. Os ych chi'n helpu yn yr ysgol Sul, os ych chi'n gofalu am y tlawd, os ych chi'n berson sy'n cael ei adnabod fel person caredig, yna fydd popeth yn iawn. Maen nhw'n honni mai dyna yw neges y Beibl. Ch'mo beth? Yr un neges yw honno a phob crefydd arall bron iawn. Drychwch chi ar crefyddau eraill. Dyw e ddim gwahanol i'r ffydd Gristnogol heddiw, sydd yn ffals, sydd yn anghywir. So, felly, be nawn ni am hyn? A dyn ni yn rhy ddiog i godi llais. Beth petai Hesekiah wedi dweud, mae hwn yn anodd. Dwi ddim yn mynd i tynnu hwn lawr ar ôl i fy nhad gyflwyno'r holl beth yma a hybu nhw. Mae rhaid i fi dynnu rein lawr. Beth os fydd y bobl yn fy meirniadu fi? Beth os nhw godi fyny yn fy erbyn ni? Mi fydde Satan wedi bod allan amdano fe. Mi fydde'r frwydr ysbrydol wedi bod yn ffyrnig i Hesekiah. Beth os bydde fe wedi penderfynu? Mae hwn yn ormod i fi. A'i fod yn penderfynu does dim nerth gen i. Dwi'n rhy ofnus i sefyll i fyny. Dau ofyn i ni, a ydyn ni yn rhy fodlon ein byd, yn rhy gysurus. Bod ni'n gwybod fod yr hyn sydd yn mynd ymlaen yn ein gwlad ni, o ran yn y byd, a'i difaterwch am yr ysbrydol, yn y capeli, a'i eilyn addoliaeth, a'i ofergoeliaeth, a'i ffals grefydd, ei ffals efengil nhw, ydyn ni'n fodlon ein byd ac yn rhy gysurus. Falle gormod o gwylydd gyda ni sefyll lan. Achos bydd y sefyll yn golygu fydd yn amharu ar ein cysur ni.
fe fydd yn rhy unig. Achos fydd pobl ddim eisiau ymwneud â ni dim mwy. Fe fydd pobl yn dweud celwydd amdano ni. Fe fydd pobl yn ein tanseilio ni ac yn dweud pob math o bethau amdano ni. Oedden ormod i ni. Gael ofyn beth sydd wedi digwydd yng Nghylchoedd Efengylaidd. Yr union beth wynebodd Hesekia, y pobl wedi methu gweld y gwir Efengil ac felly wedi gosod Efengil arall yn ei le. Dwi ddim gwahanol nag yw yr un yw'r stori, yr un yw'r neges, ac hyd yn oed yn yr eglwysi Efengylaidd mewn llawer un. Lle nad yw'r gwir Efengil wedi cael gafael, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n gosod Efengil arall yn ei le. Mae'n debyg iawn, achos o'r un geiriau maen nhw'n defnyddio. Pethau sydd yn lleddfu eu cydwybod, pethau sydd yn ei perswadio i bod yn addoli Duw, ond mae e hefyd yn bwydo'r cnawd ac felly maen nhw'n hapus yno ac yn caniatáu bodolrwydd yn eu bywydau nhw. Felly dyma beth sydd wedi digwydd heddi. Mae'r Efengil wedi newid, defnyddio'r un geiriau, ond mae'r pwyslais wedi newid. Ac fe geir neges llawn emosiwn, pwysau ar bobl i ymateb yn weledol, yn dweud dewyswch Iesu Grist, dewch i'r blaen yn ystod yr oedfa ac yna gewch chi arwyddo ar ddarn o bapur neu adrodd rhyw weddi gyda rhyw berson ar yr ochr ac yn bellach bod chi wedi adrodd y weddi neu arwyddo'r papur i chi'n Gristion nawr, yn ôl pob sôn, yn ôl yr byd Efengylaidd modern. Ac mae arwyddo darn o bapur yn ddigonol. Neu falle mae rheina, falle lle chi ddweud, wel, mae hwnna math o beth sy'n digwydd yn America ac ambell waith pan maen nhw'n dod draw fan hyn, yr cyngherddau mawr yma, yr pregethwyr mawr enwog yma, stadiwm pêl-droed a galw pawb i'r blaen, ac mae yna bobl yn dod i gredu ac maen nhw'n arwyddo ar darn o bapur. Na, ydych chi'n mynd, amai gall Duw achub unrhyw le. Ond dydy arwyddio a darn o bapur ddim yn achub neb. Dydy edrych ar ddarn o bres ddim yn mynd i achub neb, ond i bai bod Duw yn dweud, edrychwch ffordd hyn. Ble chi am ni? Neu, falle ceir neges Efengil tebyg iawn i'r hyn sydd yng ngair Duw, a dyma lle mae yna beryg. Lle gewch chi capeli, lle mae'r Efengil yn cael ei ffrigethu i ryw raddau, mae'n debyg iawn. Ond does dim pŵer yna, does dim presenoldeb Duw yna, a ceir y pwyslais ar y mannau anghywir, ac adewir allan y darnau pwysig. Tynnu'r ymaith y disgwyliadau am ddiwioldeb ac ymwahaniad o'r byd. Does dim byd felly'n cael ei ddweud, ac felly maen nhw'n dweud mae popeth yn iawn i chi gario ymlaen fel y gyrru chi. Maen nhw'n dweud mater o farn yw hynny, maen nhw braidd yn eithafol draw fyna. Dehongliad yw'r cyfan. Does dim angen am wahanu, fel yn yr hen ddyddiau. Oedd nhw'n hen ffasiwn, doedd nhw'n mynd i ddeall yn yr hen ddyddiau. Oedd y seintiau gynt yn yr hen ddyddiau, doedd nhw'n mynd i ddeall. Ac nawr i ni'n deall yn well heddi yn ôl y bobl yma. Ac mae'n iawn i chi wneud proffes a bod yn y byd. Mae popeth yn iawn. I ryw bwynt. Gellwch chi fyw fel y gymynwch chi o fewn rheswm, pidwch â lladd a pidwch â dwyn, ond gewch chi fod yn fydol. Dyna yw'r Efengil heddiw yn ôl rhai. Petai Hesekia yma heddi, mi fyddai yn tynnu'r pethau yma lawr, ond ni fydda fe. Mi fydda fe'n tynnu nhw lawr. Petai Luther a Calvin yma heddi, bydda nhw'n tynnu'r pethau yma lawr. Ond beth sy'n digwydd yn ein mannau pregethu Efengylaidd? I ni'n dyrchafu'r pethau yma. Ac i ni'n trial creu rhyw Efengil cysurus. Wel, yn sydyn iawn i orffen. Beth yw gwir addoliad, diwiol addoliad? Dyma ddywedodd Hesekia, fe ei galwodd hi Nehistan. Fe alwodd y sarf o bres am yr hyn oedd yn beth o bres. Nid yn rhywbeth i'w addoli. Ei ddeheuad oedd, troi nôl at gwir addoliad, at ddiwiol addoliad. Roedd am droi nôl at yr Efengil, adnod 5, yn arglwydd Dduw Israel yr ymddiriedodd fe. Mae gwna'n dweud popeth i chi. Wrth wynebu'r gelyn, wrth wynebu'r dorf, wrth wynebu'r bobl, yn ei iachawdwriaeth, yn mhob dim, yn arglwydd Dduw Israel, yr ymddiriedodd fe. Pan edrychodd yr Iddewon ar y sarf o bres, wedi'r brathiad marwol gan y serf go iawn, i fyddhant gorchymyn gan Dduw, dyna'r ffordd y ddarparod Duw y byddant yn cael ei iachau. Nid y sarf o bres oedd yn iachau, ond Duw.
Ac felly nid oedd unrhyw rinwedd yn y sarf. Peth o bres ydoedd. Dyw oedd yr un dylsent fod wedi addoli. Doedd dim eisiau help i edrych ar unrhyw beth. Ac felly, Dyw oedd yr un dylsent fod wedi addoli, ac felly mae e'n pwyntio at Grist go iawn yn diwedd. Ac megis y dyrchafodd Moses y sarf yn y difeithwch, felly y mae'n rhaid dyrchafu mab y dyn. Yr oedd y cyfan yn ganolbwynt o amgylch Iesu Grist. Dyma pa mor bwysig oedd e. Yr oedd yr hen testament i gyd yn pwyntio at Grist. Rhaid troi llygaid ein heneidiad yr un y mae'r holl ysgrythyr yr hen testament a'r newydd yn cyfeirio ato, sef mab Duw, y Meseia, yr un anfonwyd gan Dduw i ddelio yn pechod. Dyna gwir grefydd, trowch eich llygaid at Grist. Ef sy'n achub ac fe'n unig, nid at darn o bren. Dydyn ni ddim heddi yn dweud, dawn ni a croes fan hyn i helpu chi addoli Duw. Does dim eisiau croes arno ni. I ni'n gwybod mae croes yw canolbwynt yr efengyl, ond does dim eisiau'n gweledol. I ni'n cyfeirio at Grist a fi farw ar y groes. Doedd y darn o bren ddim yn bwysig. Dyw e dal ddim yn bwysig. Dyna ble gafodd ei ladd, ond yw'r pren yn bwysig. Yr un fi farw ar y pren sy'n bwysig. Dim ond Iesu Grist llwyddodd cyflawni gofynion Duw y Tad. Fe gyflawnodd gyfraith, fe fodlonodd ofynion y Tad ein mwyn ni yn ein lle ni. Fe gymerodd gosb ar y groes. Wrth iddo ef gael ei ddyrchafu ar y pren. Fe cosbodd Duw y Tad, yr arglwydd Iesu Grist, yn ein lle ni. Dyna pam mae Paul yn dweud yn Galatiaid 6:24, eithir na ato Duw i mi ymffrostio ond yng nghroi ein harglwydd Iesu Grist. Trwy'r hwn y croeshoeliwyd y byd i mi a minnau i'r byd. Dyna'r gwir efengyl, nid y darn o bren. Ond y digwyddiad hanesyddol pan fi Iesu Grist farw ar y groes. Pryd hynny, dyna i chi gwir efengyl, yno cymerodd Grist ein cosb ni yn ein lle ni. Y gwir efengyl yw hyn. Mae'n rhaid i chi ac i fi droi o bechod. Mae'n rhaid ni edifarhau. Mae'n rhaid edifarhau o eilyn addoliaeth. Unrhyw beth sy'n cyfnewid y gwir efengyl. Unrhyw beth. Mae'n rhaid edifarhau o falchder, o hunanoldeb, o weithredoedd bechadurus, o'r cyfan. Mae'n rhaid i ni edifarhau o'n crefydd. Mae'n rhaid ni edifarhau mae dod i capel yw ein crefydd ni. Nid mynychu capel yw crefydd. Dyna beth yw Cristnogaeth. Mae rhaid ni edifarhau bod ni wedi dod i gapel hyd yn oed. Os ych chi wedi dod i gapel mwyn plesio Duw, mae rhaid chi edifarhau. Fe gewch chi'ch cosbi am hynny. Dyna beth mae Duw yn dweud. Fe gewch chi'ch cosbi am bob un pechod. Os ych chi wedi mynd o gwmpas y lle yn addoli rhywbeth sydd ddim yn Dduw, os ych chi wedi creu rhywbeth ar lun a delw Duw, os ych chi wedi plygu lawr i rhyw chwant neu rhyw bleser fel betai yn Dduw, beth bynnag yw e. Os ych chi wedi gwneud Cristnogaeth yn rhywbeth yn gyfres o reolau ac yn foesau, mae'n rhaid i chi edifarhau ohono fe. Mae'n rhaid chi gyffesu gael bron Duw eich bod chi wedi creu rhyw grefydd sydd yn gnawdol ac yn dyrchafu'r hunan. Mae'n rhaid chi gyffesu eich bod chi'n bechadur. Mae'n rhaid chi troi cefn ar bleserau gwag y byd a throi at Grist a phwyso arno ef yn unig ac ymffrostio fel Paul yng nghroi Crist, nid y pren, ond yn yr arglwydd Iesu fi farw ar y pren. Dyna holl obaith dyn, trwy'r hwn y croeshoeliwyd y byd i mi a minnau i'r byd. Chymod, dyna chi'r prawf, ein bod wedi profio'r gwir efengyl. Oedi'r darn yno be mae Paul yn dweud yn wir, trwy'r hwn y croeshoeliwyd y byd i mi a minnau i'r byd. Gofynnwch eich hun, at bwy neu beth ydych yn pwyso, ar bwy neu beth ych chi'n pwyso am fywyd trygwyddol. Yr hyn mae gair Duw yn dweud rhaid pwyso a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yno ef yn unig yr un a gafodd ei ddyrchafu, nid ar unrhyw beth arall. Os ych chi wedi gwneud y ffydd Gristnogol yn rhyw gyfres o pethau ofergoelus ac yn dod i'r cwrdd ac yn gobeithio fydd hwnna'n bodloni Duw ac Sul y Pasg, ych chi'n gwneud rhywbeth arbennig ar Sul y Pasg.
I ni wneud lot o'r Sul y Pasg achos mae'n gyfle arall i bregethu'r Efengyl, ond dyw e ddim gwell nag unrhyw Sul arall. Ni'n wneud yr un peth bob Sul, ond mae'n esgus arall i ni bregethu'r Efengyl. Dydd Gwener y Groglith. Dyw e ddim yn wahanol unrhyw ddydd Gwener arall, ond mae'n ddydd sydd wedi cael ei benodi i cael esgus i bregethu am groes Crist, achos dyna'r diwrnod i ni'n cofio croeshoeliad Crist. Ac Sul nesaf, fyddwn ni'n chwilio am esgus arall, sef bore'r atgyfodiad allan ni ddweud bob Sul. Bob Sul yn esgus arall i bregethu'r Efengyl. Ac unrhyw ddiwrnod arall ar wythnos. Ond os ych chi wedi creu rhyw ofergoeliaeth neu eilyn addoliaeth, cael rhyw groes ar eich mwclis neu'ch cluslysau, neu rhyw groes yn y tŷ, neu cyffesu rhyw bechod i rhyw offeiriad, neu beth bynnag yw e. Yna ystyriwch be nath Hesekia, fe dynodd e'r holl bethau yma lawr, achos nid gwir grefydd yw hwnna. Gwir grefydd yw hyn. Yw Iesu Grist yn marw ar y groes, ac yn atgyfodi'r trydydd dydd, ac yn cymryd ein cosb, ac i bob un sydd yn dod ato fe, yn cyffesu pechodau, y mae yn maddau'r cyfan, ac yn rhoi bywyd trygwyddol. Dyna gwir Efengyl i chi, nid ofergoeliaeth. Dyna be mae gair Duw yn dweud. Darllenwch chi fe o Genesis i datgyddiad. Reit trwy'r Beibl, dyna'r cyfan i chi. Croes Iesu Grist. Darllenwch Genesis 3, adnod 15 dwi'n credu, neu 16, 15 dwi'n credu. Darllenwch e fyna. Dyna lle y mae'r Efengyl yn sôn am groes Iesu Grist. Nid y pren, ond marwolaeth Iesu Grist. Eith'r nad o Duw i mi ymffrostio, ond yng nggroes ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl ac yn gofyn i ti helpu ni i fod yn ffyddlon i'r air ac yn gweddio o Dduw holl ddyddiau ein bywydau. Pa bynnag mor anodd y fydd, beth bynnag fydd y gwrthwynebiad, i ni yn gweddio o Dduw y byddu di yn rhoi dy nerth, corfforol, nerth ysbrydol, nerth meddyliol, pob nerth sydd ei hangen, i sefyll yn gadarn ac i ni wastad fod yn pwyso ar fywyd, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Gweithio felly'n rymus yma ac yn ein gwlad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn 380. 380. Fe roed arno bwys ei ogrwydd, pwys nallsau ddal modd un, cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod yn ddoi hun. Emyn 380, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.